Einen wunderschönen guten Abend. Hallo, Freunde. Oh, dass ich das noch erleben darf. Ja, Freunde, ihr werdet euch wundern, aber ich komme jetzt direkt vom Melaten, ja. Ja, wir hatten heute Mittag eine Wohnungseigentümerversammlung. Da hab ich gesagt, mein Gott, da muss heute Abend mal einem Freund helfen, der eine neue Platte rausbringen will oder hatte schon gemacht, ich weiß es nicht. Und das lässt man sich schon nicht gehen. Nämlich, ich sage ja immer, man soll nie eine junge Hung versäufen. Man weiß ja nicht, was draus werden kann. Ja, Mann. Ich werde auch oft gefragt, auch eben draußen, sag mal, Willi, im Himmel, gibt es da nur Engel? Nein, Freunde, nein. Da muss ich euch enttäuschen. Da gibt's auch Teufel, ja. Da ist jeder Engel dem anderen Engel singer Düüvel. Ja. Ja, und glaubt, seid froh, dass ihr noch alle lebt. Ihr seid keine Engel, aber auch keine Teufel, ne? Denn die Leben sind alles kleine Sünderlein. Wir sind alles kleine Sünderlein, 's war immer so, 's war immer so. Und der Herrgott wird's bestimmt verzeihen, 's war immer, immer so. Denn warum sollten wir auf Erden schon lauter kleine Engel leben? Engel können wir im Himmel sein. 's war immer so, 's war immer so. Und der Herrgott wird's bestimmt verzeihen. 's war immer, immer so. Wenn ich hier vorne all die netten Mädchen sehe, weiß ich auch, warum die zweite Strophe geschrieben worden ist. Schau mal, wir drehen uns nach hübschen Mädels um. 's war immer so, 's war immer so. Und ihr Mädels wisst auch schon warum. 's war immer, immer so. Denn wenn wir nicht zueinander streben, liebe Leute, dann kann es auch keine Leute geben. Siehst du ein, ne? So, wenn wir uns nach den Mädels um. 's war immer so, 's war immer so. Und ihr Mädels wisst auch schon warum. 's war immer, immer so. Und so soll es auch bleiben, ne? Ja, ja, ja. Also ich bin ja von euch begeistert, dass ihr nicht nur wegen dem Willi gekommen seid, sondern auch wegen mir gekommen seid. Ja? Das ist schön, mal wieder Freunde zu sehen. Hier vorne die drei Eisheiligen, ne? Ich komme gleich als Tante Sophie dazwischen, okay? Kommen Sie rein, Frau Müller-Lüdenscheid, ja? Tolle Frisur, sind Sie mit dem Motorrad gekommen? Aber der Herr Schlossermeister ist auch da. Immer noch auf der Suche nach einer losen Mutter, ne? Ja. Ja, Freunde, wenn wir heute keinen Spaß uns machen, dann sind wir ärm dran. Ich kann euch sagen, früher war es nicht besser und heute nicht schlechter. Jo, es doch gesagt, du. Oh, ja, ein Spitzengrad. Ja, ja, ja. Das ist kein Witz, das ist eine Feststellung. Nein, früher, ne? Da muss ich schon sagen, ich bin ein bisschen enttäuscht von euch. Früher, wenn ich irgendwo in ein Lokal kam, da kamen die Dessous von den Damen. Ja. Hemdchen und Höschen kamen, wurde geschmissen. Und heute, wenn ich Glück hab, kommen ein paar Stützschummel oder Räuber. Ja, ja, ach, nee, ihr wisst doch nicht selber. Ja, das ist doch furchtbar heute. Liebe Leute, ich muss euch jetzt mal was sagen. Normalerweise spricht man ja nicht über Auftritte, wo man gewesen ist, aber ihr seid so ein tolles Publikum. Das Beste, was ich heute hatte übrigens. Ne? Nein, ich wollte nur sagen, ich war am Samstag, vorige Woche Samstag, auf einer eisernen Hochzeit, Freunde. Wisst ihr, was das heißt? Eiserne Hochzeit? 65 Jahre ein und derselbe Partner. Ja, da muss eine Sechsrufe gewesen sein. Ich hab den Bräutigam gefragt, was war denn die schönste Zeit in Ihren 65 Ehejahren? Schaut er mich mit großen Augen an, sagt: „Jung, das waren die 3 Jahre sibirische Gefangenschaft.“ Also niemals an Scheidung gedacht, an Scheidung nicht, aber mehrmals an Mord. Aber Freunde, ich bin ein kölscher Jung, bin in Köln geboren, im Dom gedäuf, opgewachsen in Colonia. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin stolz darauf, ein kölscher Jung zu sein. Ich bin ein kölscher Jung, das heißt, ich bin ein kölscher Jung und toll geladen. Ich bin doch sonst nicht schlecht, ich bin brav. Ming Lieblingswöödche es Kölle Alaaf. Als kleine Jung hatt ich mich ens verlaufe. Ich gläuv, ich wollt mer nor e Handkamäldche kaufe. Ich fung ming Stroß nit mih, et hatt wor schwer. Ne Schutzmann frogte mich, sag du, wo bist du her? Ich hatte Angst, er nöhm mich beim Schnabittche. Im Geißer ich direkt em Mann im Kittche. Doch sprung ich als genau herein mit Jod mit mir. Drum sag ich dir, treu hätzlich och mit dir. Ich bin Kölsche Jung, wat hältst du mache? Ich bin Kölsche Jung un ungeschlage. Ich bin och söns nit schlääch, nä, ich bin brav. Ming Lieblingswöödche es Kölle Alaaf. Jetzt komm ich zu dir, mein Freund. Ich rode dir, löss mi der Kopp ens hange. Laache nit länger, dann weeds de dich schon fange. Denn wenn de nit laachs, dat es verkehrt. Sing doch die Muttersproch op Kölsch gelehrt. Maach et wie ich, do muss dich nit zo schamme. Un häs de große Loss, do singe mer zesamme. Denn wenn do eines Dags vum Himmelspöörtche steihs, dann sag beim Petrus heimlich stell un leis: Ich bin Kölsche Jung, dat weeds de maache. Ich bin Kölsche Jung un ungeschlage. Ich bin och söns nit schlääch, nä, ich bin brav. Ming Lieblingswöödche es Kölle Alaaf. Ich bin Kölsche Jung, wat weeds de maache? Ich bin Kölsche Jung un ungeschlage. Ich bin och söns nit schlääch, nä, ich bin brav. Ming Lieblingswöödche es Kölle Alaaf. Ich bin Kölsche Jung, wat weeds de maache? Ich bin Kölsche Jung. Mut un der Gnade. Ich ben och söns nit schlecht, denn ich ben do. Die gitt nix förchte, es Kölle. Freunde, es op Kölle. Es jo god, es jo god, ich ben noch do, es jo god. Halt de Schnuss, du Baragedackel. Freunde, ich kann leider nit länger blieve. Der Kuckelkorn, dä wartet schon op mich. Ich muss, denn wir haben noch heute eine Brauerei oder einen Bierverlag, müssen wir noch hin. Das ist sehr wichtig. Da muss ich hin, da muss erklären, nämlich, dass wir auch Bier im Himmel kriegen. Denn hier auf der Erde gibt es Bier, aber im Himmel, da gibt es kein Bier. Dankeschön, tschüss zusammen, macht et god. Tschüss. Wir haben uns hier gerade zu viel fotografiert. Schnell ein paar Bildchen noch hier hin. Künnt jo sin, dat der ein oder andere noch hier Lust drauf hat, mich privat anzurufen. Ich sage tschüss zusammen, macht et god. Auf Wiedersehen. Ein riesen, riesen Dankeschön. Danke, ich hab meins. Ein riesengroßes Dankeschön, lieber Olli. Wenn der Willi auf den Willi trifft und dann den Willi noch mitbringt, ja, das ist sensationell. Ganz, ganz, ganz lieben Dank und verabschieden wir den lieben Olli Hoff noch mit einem Riesenapplaus. Lieber Olli. Sensationell. Einen schöneren Opener hätte ich mir nicht wünschen können, liebe Freunde. Auch von mir zunächst mal ein herzliches Willkommen heute Abend hier im Balthasar. Wenn ehr den Effekt wegmachen könnt, wär das total lustig. Schön, dass ihr alle gekommen seid. Wir haben eben mal durchgezählt, irgendwo bei 100 haben wir Schluss gemacht. Was? So viele Leute? So viele Leute auf einen Haufen. Und der Willi fragt, ey, sin die all wäge dir hee? Ja, ich sag mal, Mensch, wat dat Geld gekostet hät, ne? Ich hoffe, wir haben einen wunderschönen Abend zusammen. Wir hoffen und wir wissen, dass heute noch einiges passiert. Beginnen möchte ich damit, dem Wirt auch mal Danke zu sagen, der heute so einiges an Köstlichkeiten aus Küche und Keller hier auftafelt, unter anderem dieses leckere Bier, wo die eben noch in München mitgetrunken haben. Und wenn ihr mir einen Gefallen tut, fangen wir mit einem Titel an. Nicht mit Im Himmel gibt's kein Bier, sondern wir singen das Lieblingslied der Gastronome. Das Ding heißt Bestell mal. Wenn ihr die Hände jetzt schon mal so halbe Höhe bringen könntet und der Kapellmeister die Musik anklingen lässt, dann geht's hier sofort los. Ja, ich bin fertig. Ich sitze doch schon Stunden an die Decke. Ich habe Angst, sie kommt bald irgendwann herab. Wenn ich so weitermach, mach ich mich noch zur Schnecke. Und steh ich auf, bevor ich mich hier noch begrab. Und laufe ziellos durch die menschenleeren Straßen. Alles ist dunkel, die Geschäfte sind längst dicht. Bin kurz davor, die letzte Hoffnung zu verlieren. Doch irgendwo brennt ja immer noch ein Licht. Mit euch zusammen! Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Denn hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Hier in der Kneipe sieht man doch die besten Leute, die dich verstehen, denen geht es so wie dir. Der Wirt ist freundlich, denn er macht ja fette Beute. Er braucht nicht viel zu tun, er zapft nur immer Bier. Er ist der Ort, die Zeit noch sinnvoll zu verbringen. Hat erst Fäuste über Sport und Politik. Hier kannst du singen, tanzen, mit dem Bierglas singen. Und darum kommst du ja auch immer gern zurück. Freunde, macht ihr mit? Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir alle an der Theke wären. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir alle an der Theke wären. Die Zeit, die spielt ja an der Theke keine Rolle. Die Uhr, die sieht man nicht, die Uhr ist viel zu hoch. Und kriegen sich mal einfach dolle, wie die wollen. Nach ein, zwei Bierchen, dann vertragen sie sich doch. In alter Freundschaft reichen sie sich dann die Hände. Und schon vergessen ist der Ärger und der Streit. Es wär egal, würde die Welt jetzt untergehen, wenn nur das Bier und die Kneipe stehen bleiben. Mit euch! Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke wären. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke wären. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke wären. Wenn wir an der Theke wären. Wenn wir an der Theke wären. Bestell mal! Dankeschön! Das Schöne hier auf so einem, für die Leute, die es nicht sehen können, ich stehe hier auf so einem Bierglasträger und der gibt in der Mitte immer nach, obwohl ich ja schon 12 Kilo abgenommen habe. Also, er gibt nach, aber es ist schön. Schön finde ich auch, dass so viele Menschen wirklich dieser Einladung heute gefolgt sind. Und da sind ja viele Leute bei, die sich nicht wirklich kennen, oder? Ja, ihr ja, ihr ja, das ist mir klar. Aber da hinten in der Ecke, da sind ja Lück, die sind ja vom Helmut eingeladen worden, die wussten ja gar nicht, was heute Abend auf euch zukommt. Und die kommen extra aus Leverkusen, stellt euch das mal vor. Ja, weit gefehlt. Wenn ihr meint, Leverkusen wäre weit. Da draußen sind Leute, die kommen aus Kempen. Das ist weit. Ja, und dann gibt's ja noch Leute, wie viele Kilometer sind das? Okay. 370 Kilometer für einmal Spitzbub. Ist das geil? Vielen lieben Dank. Das Schöne ist ja, man ist ja in Köln nicht lange alleine. Ihr wisst doch warum, oder? Weil da kennt einer den anderen, der den anderen kennt, der von dem anderen schon mal gehört hat. Ihr wisst, was jetzt kommt? Okay, dann machen Sie Musik. Ich sing mit. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der jeder kennt, der den richtigen kennt, der den Schleim kennt, der den einen kennt, mit Sicherheit kennt der die anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der jeder kennt, der den richtigen kennt, der den Schleim kennt, der den einen kennt, mit Sicherheit kennt der die anderen. Geht doch! Ich hab das schon vorgestellt. Morgens ruft mein Sohn: „Hey Papa, das ist cool. Das Badezimmer ist ein großer Swimmingpool.“ Ich ruf den Klempner an, doch der hat keine Zeit. Mein Nachbar kommt vorbei und er weiß auch gleich Bescheid. Du mach dir keinen Kopf, das ist in Köln ja kein Problem. Ich ruf der Helmut an, denn der kennt da irgendwen. Jetzt müsst ihr mal kommen, ne? Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der jeder kennt, der den richtigen kennt, der Menschheit kennt, der den einen kennt, der Sicherheit kennt, der die anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der jeder kennt, der den richtigen kennt, der Menschheit kennt, der den einen kennt, der Sicherheit kennt, der die anderen kennt. Dieter, wir haben noch ein Mikrofon, du kannst ruhig reinkommen. Ja, denn der Peter hat das früher immer mitgesungen. Heute macht er das wieder. Doch jetzt geht's richtig los, denn jetzt spielt KFC Bundesliga. Ohne Fernsehen geht das nicht. Nee. Wenn das kaputt ist, wer ist immer der Anrufer? Der, der kennt Dankeschön! Alsu, ich muss sage, et es schwer gröne Lade hee. Herr Kapellmeister an der Theke, gitt et hee jet ze drinke? Ich würde gerne was Leckeres trinken, echt. Ja, doch noch ein Bier oder so, komm. Heute Abend wird auf die Diät verzichtet, ja. Das bisschen, was ich esse, kann ich auch trinken. Ja, guck mal. Prost zusammen! Mein Gott, also so viel Schaum kann ich Löffel haben. Das weiß ich, wie der sich hält mit, ne? Oder da, ne? Das ist wie Schuh, so, ganz, ja, ich sag nix mehr. So, liebe Freunde, jetzt haben wir hier noch Krawall gemacht. Jetzt würde ich gerne mal eine ruhige Nummer einstreuen. Wäre das euch recht? Ja. Ja, ja. Ich sollte nicht fragen, ich könnte Antworten bekommen, die ich nicht hören will, ne? Ja. Ist so. Nehmen wir uns mal rechts und links in den Arm, fangen ein bisschen an zu schunkeln und das Ding heißt Su gään. Ja, su gään. Einmal nach links und einmal nach rechts. Ich möcht su gään ens widder met dir laache. Em Kino knutsche uns danze, jo. Ganz ungeschmink em Herze durchwaache. Un morgens dann met Blome för dich stonn. Die Zigg, die geiht su schnell vörbei, et Levve es su koot, su grübel drüvver, kumm noch Zigg an wat vergesse, wat ich wollt. Su gään, jo, su gään wör ich noch ens met dir allein. Dat wör su wunderschön. Un mir föhlte uns wie zwei Tröpfche em Rähn. Su gään, jo, su gään, du un ich, mir zwei ganz allein. Dat wör doch möglich sin. Un mir föhlte uns wie zwei Tröpfche em Rähn. Sieht schön aus von hier oben. Met minge Pänz, do dät ich Blödsinn maache. Der Hungk vum Nohber Zenke, es dä do? Met mingem Aach, ne Daach ze maache. Dat wör en unwahrscheinlich gode Saach. Die Zigg, die geiht su schnell vörbei, et Levve es su koot, zom Dräume bliev doch noch Zigg an wat vergesse, wat ich wollt. Su gään, jo, su gään wör ich noch ens met dir allein. Dat wör su wunderschön. Un mir föhlte uns wie zwei Tröpfche em Rähn. Su gään, jo, su gään, du un ich, mir zwei ganz allein. Dat wör doch möglich sin. Un mir föhlte uns wie zwei Tröpfche em Rähn. Su gään, jo, su gään, du un ich, mir zwei ganz allein. Dat wör doch möglich sin. Un mir föhlte uns wie zwei Tröpfche em Rähn. Vielen Dank. Sehr, sehr, sehr schön. Ja, lass das mit dem Klatschen, schmeiß lieber Portemonnaies. Ja. Kann mer Club opmache? Kann mer Club opmache? Ja, ja. So, ich habe mir vorgenommen, heute bei dem Konzert auch mal Lieder zu spielen, die vielleicht der ein oder andere Das sind immer die Kleinen, die so krawallig sind, oder? Ich bin ja nit krawallig. Ja, das haben wir aber gehört. Mit Mikrofon warst du, nein, ohne warst du lauter wie ich bin. Was willst du dann noch mit Zwiebelleder? Ich hab schon gesagt. Ja, du wolltest vorgelesen. Ja, ja. Was willst du mit dem Zwiebelleder? Ach so, okay, gut. Das nächste Lied ist ein wunderschönes, kleines, ganz ruhiges. Normalerweise macht man da das Licht dabei aus. So, aber das Schlimme ist, der Helmut weiß gar nicht, wo die Knöpfe sind. Ja, pass auf, der bestraft mich jetzt mit der Lüge oder so. Oh, nee, warte. Hast du die Brille an? Sonst kannst du ja nicht lesen, wie das da belegt ist. Ja, nee, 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 schon wieder. Wir sind in der Disco. Ihr kennt das vielleicht auch, wenn ihr am Wochenende mal durch die Stadt lauft. Überall hört ihr Musik. Und das Schöne ist ganz einfach, das haben wir letzt, sagte Michael, da haben wir eine nochmal im Studio aufgenommen. Und da sagte er, verdammte Hacke, jetzt habe ich das Ding wieder die ganze Nacht im Ohr. Und das Lied heißt Melodie im Ohr. Und lasst euch einfach mal berauschen. Ah ja, sehr schön. Durch die Stadt. Musik hört man überall. Die Frau mit der Quetsch spielt Rocksongs von Edith Piaf. Die junge Britta spielt Ragdoll. Und dann die Indianer aus Peru. Mit sechs Trommeln umsinget un die dazu. Die Mittagspaus ist am Ende, du musst fort. Durch unsere Stadt. Die Geschäfte haben grad zu. Die Hasten schnell vorbei. An dem Mädchen mit der Flöte nicht vorbei. Und op dem Kaufhof steht der aale Mann, spillt op der Mundharmonika, wat hä all kann. Ja, ich bin fertig. Ich sitze auf einem Stuhl an die Decke. Ich habe weitermacht, mach ich mich noch zur Schnecke. Und steh ich auf, bevor ich mich hier noch bemerkt. Und laufe ziellos durch die menschenleeren Straßen. Alles ist dunkel, die Geschäfte sind längst dicht. Bin kurz davor, die letzte Hoffnung zu verlieren. Doch irgendwo brennt ja immer noch ein Licht. Mit euch zusammen. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Hier in der Kneipe sieht man doch die besten Leute, die dich verstehen, denen geht es so wie dir. Der Wirt ist freundlich, denn er macht ja fette Beute. Er braucht nicht viel zu tun, er zapft nur immer Bier. Er ist der Ort, die Zeit noch sinnvoll zu verbringen. Hat Geistesmäuse über Sport und Politik. Hier zu singen, tanzen, mit dem Bierglas nicken. Und darum kommst du ja auch immer gern zurück. Freunde, macht ihr mit? Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Die Zeit, die spielt ja an der Theke keine Rolle. Die Uhr, die sieht man nicht, die Uhr ist viel zu hoch. Und kriegen sich mal ein paar Tolle in die Wolle. Nach ein, zwei Bierchen, dann vertragen sie sich doch. In alter Freundschaft reichen sie sich dann die Hände. Und schon vergessen ist der Ärger und der Streit. Es wär egal, würde die Welt erst untergehen, wenn nur das Bier und die Kneipe stehen bleiben. Mit euch! Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Komm, bestell mal, bestell mal, bestell mal. Mensch, hier läuft das wahre Leben. Es gibt noch genug für jeden, wenn wir an der Theke kleben. Wenn wir an der Theke kleben. Wenn wir an der Theke kleben. Bestell mal! Dankeschön! Das Schöne hier auf so einem, für die Leute, die es nicht sehen können, ich stehe hier auf so einem Bierglasträger und der gibt in der Mitte immer nach, obwohl ich ja schon 12 Kilo abgenommen habe. Also, er gibt nach, aber es ist schön. Schön finde ich auch, dass so viele Menschen wirklich dieser Einladung heute gefolgt sind. Und da sind ja viele Leute bei, die sich nicht wirklich kennen, oder? Ja, ihr ja, ihr ja, das ist mir klar. Aber da hinten in der Ecke, da sind ja Lück, die sind ja vom Helmut eingeladen worden, die wussten ja nicht, was heute Abend auf euch zukommt. Und die kommen extra aus Leverkusen, stellt euch das mal vor. Ja, weit gefehlt. Wenn ihr meint, Leverkusen wäre weit. Da draußen sind Leute, die kommen aus Kempen. Das ist weit. Ja, und dann gibt's ja noch Leute. Wie viele Kilometer sind das? Okay. 370 Kilometer für einmal Spitzbub. Ist das geil? Vielen lieben Dank. Das Schöne ist ja, man ist ja in Köln nicht lange alleine. Ihr wisst doch warum, oder? Weil da kennt einer den anderen, der den anderen kennt, der vom anderen schon gehört hat. Ihr wisst, was jetzt kommt? Okay, dann machen Sie Musik. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt. Ich sing mit. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der wieder jemand kennt, der den Lustigen kennt, der den Kleinen kennt, der den einen kennt, Mit Sicherheit kennt der die anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, dann wird er jemand kennen, der den Richtigen kennt. Wer mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, mit Sicherheit kennt der die anderen. Geht doch! Geht. Habt ihr euch schon vorgestellt? Morgens ruft mein Sohn: „Hey Papa, das ist cool. Das Badezimmer ist ein großer Swimmingpool.“ Ich ruf den Klempner an, doch der hat keine Zeit. Mein Nachbar kommt vorbei und er weiß auch gleich Bescheid. Du machst dir keinen Kopf, das ist in Köln ja kein Problem. Ich ruf der Helmut an, denn der kennt da irgendwen. Jetzt ist aber komm, ne? Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der den kennt, der den Richtigen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der den kennt, der den Richtigen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den anderen kennt. Dieter, wir haben noch ein Mikrofon, du kannst ruhig reinkommen. Ja, denn der Peter hat das früher mal mitgesungen. Heute macht er das nicht mehr. Jeden Samstagnacht. Doch jetzt geht's richtig los, denn jetzt spielt mein FC Bundesliga. Ohne Fernsehen geht das nicht. Nee. Wenn das kaputt ist, wer ist immer der Anruf? Denn der kennt da irgendwen. Sehr gut. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der den kennt, der den Richtigen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der den kennt, der den Richtigen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der den kennt, der den Richtigen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den anderen. Wenn einer einen kennt, der den anderen kennt, der den kennt, der den Richtigen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den einen kennt, der mit Sicherheit kennt, der den anderen kennt. Dankeschön! Also ich muss dir sagen, wir sind schwer früh geladen hier. Herr Kapellmeister an der Theke, gitt et hee jetz ze drinke? Ich würde gerne was Leckeres trinken, echt. Ist, ja, doch noch ein Bier oder so, komm. Heute Abend wird auf die Diät verzichtet, ja. Das bisschen, was ich esse, kann ich auch trinken. Ja, guck mal. Prost zusammen! Mein Gott, da ist so viel Schaum, wo kann ich den Löffel haben? Jetz weiß ich, wie der sich hält mit, oder, ne, das ist nämlich schon so ein anderes. Ganz, ja, ich sag nix mehr. So, liebe Freunde, jetzt haben wir genug Krawall gemacht, jetzt würde ich gerne mal eine ruhige Nummer einstreuen. Wäre das euch recht? Ja. Ja, ja. Ich sollte nicht fragen, ich könnte Antworten bekommen, die ich nicht hören will, ne? Ja. Ist so. Nehmen wir uns mal rechts und links in den Arm, fangen ein bisschen an zu schunkeln und das Ding heißt Su gään. Ja. Su gään. Einmal nach links und einmal nach rechts. Ich wollt su gään ens widder met dir laache. Em Kino knutsche uns danze gonn. Ganz ungeschminkt en ganze Naach durchmaache. Un morgens dann met Blome ganz allein. Dat mööt doch möglich sin. Un mir föhre uns wie zwei Frösche em Rhein. Su gään, jo, su gään. Du un ich, mir zwei ganz allein. Dat mööt doch möglich sin. Un mir föhre uns wie zwei Frösche em Rhein. Frösche em Rhein. Vielen Dank. Sehr, sehr, sehr schön. Ja, lass das mit dem Klatschen, schmeiß lieber Portemonnaies. Ja. Und das Lied heißt Melodie im Ohr. Und lasst euch einfach mal berauschen. Ah ja, sehr schön. Durch die Stadt. Musik hört man überall. Die Frau mit der Quetsch spillt Rocksongs von Edith Piaf. Die junge Britta spillt Ragdoll. Und dann die Indianer aus Peru. Mit sechs Trommeln und singe Don Di Don So. Du liegst schon, fühlst mal unter dich gesund, dann muss mir ja. Die Mittagspause ist am Ende, du musst fort. Durch uns Stadt. Die Geschäfte han grad zo. Lück, die haste schnell vörbei. An dem Mädche mit der Flöte nicht vorbei. Un op dem Bankkaufhof steiht ene aale Mann. Spillt op der Mundharmonika, wat hä all kann. Du liegst schon, bist mer augenblicklich zo, dann muss de Jung. Et gitt och endlich an, du muss fott. Die Melodie em Ohr. Solo. Die Luftgitarre wär schön, ne? Geschwinder wor ald, met Schlips un Kragebung. Drum wees sich de Dag lang en ming Nasemädche öm. Ich drinke ming Schatt Kölsch un fing dat jo nit schlääch. Doch die Jenny es sich secher, der Willi fingk nit rääch. Wat will an dir? Allein an dir. Du bes su vill. Du bes ming Lävve, ming Gott un ming Loss. Wenn mer zesamme, dann geiht et mir god. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Seel. Bes du e Lävve, dat es e Glöck. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Loss. Wenn mer zesamme, dann geiht et mir god. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Seel. Bes du e Lävve, dat es e Glöck. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Seel. Bes du e Lävve, dat es e Glöck. Oh, ich leeg gään drun. Wenn ich nit schlafe, es dat schön. Woröm sing ich Pälzerleeder, dann der Helmut laufe geiht? Woröm ben ich schon am Morge, Jungs, hinaus un kei Stumm? Doch die Junge sin sich secher, der Willi es bekloppt. Wat will an dir? Allein an dir. Du sähs zu mir, wo sin die Hänn? Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Blod. Sin mer zesamme, dann geiht et mir god. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Seel. Dich ze erlevve, dat es e Glöck. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Blod. Sin mer zesamme, dann geiht et mir god. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Seel. Dich ze erlevve, dat es e Glöck. Du bes ming Lävve, ming Herz un ming Seel. Dich ze erlevve, dat es e Glöck. Dich ze erlevve, dat es e Glöck. Dich ze erlevve, dat es e Glöck. Dieses Lied habe ich irgendwann mal geschrieben für meine beiden Töchter und habe so die Stationen des Lebens meiner Töchter mal vorgezeichnet. Von ganz klein bis ganz groß, was da alles so passieren kann mit Tränchen, die auf diesem Weg dahin geweint werden. Und das mag ich euch in einem ruhigen Liedchen erzählen. Jetzt klär dich. Ming Klein, dat stundt vör mir, met Trönche en de Ohre, e Köötche en der Hand, un dät zom Himmel luure. Der schöne neue Luftballon, dä Hätzche hut im Buse, dä flog mer fott, söh zo mir, ganz traurig dät et luure. Nu kreesch doch nit, et es passé, do es nix mih ze maache. En e paar Jöhrche, gläuv mir, wees do dodrüvver laache. Jedes Trönche, dat de laachs, dat bruchs de nit ze kreesche. Jedes sünnlos Fründche dann muss de nit bereue, wann de doch ens kreesche muss. Scham dich der Trone nit, weil et em Läve immer och noch jet ze laache gitt. Weil et em Läve immer och noch jet ze laache gitt. Ich finde das schön, dass ihr auch zuhört. Später dann kom ich los un sag kei Wöödche mih. Die Trone wonne stell, su soh ich et noch nie. Der Bitter hät mi Hätz gebroche, pack dat nit su wih. Ich schau mer tröstend hingerher, Kind, Hätz gitt et noch mih. Do kreesch doch nit, et es passé, do es nix mih ze maache. En e paar Jöhrche, gläuv mir, wees do dodrüvver laache. Jedes Trönche, dat de laachs, dat bruchs de nit ze kreesche. versproche. Mit Nas un Ohre stonn ich he un bring et zom Matratz. Papa, et es wunderbar. Em wieße Kleid stellt mich an, et Wölkche kullert längs. Dort hatt ich an der Luftballon op singer Himmelsreis. Et es etwas leed, do es nix medzemache. En de bayerische Löwe, wie bes do do drüvver laache? Okay. Jedes Fründche, dat lach, dat woss nit ze krieche. Jedes sinnlos Fründche, dat muss nit bereue, wenn et ovends krieche muss. Schandig der Träume nit, weil et em Läve immer op. Doch jetz laache jetz, weil et em Läve immer op. Doch jetz laache jetz, weil et em Läve immer op. Doch jetz laache jetz. Vielen Dank. Jetzt kannst du dich waschen. Ja, ich finde das klasse. Normalerweise kennt man das ja, wenn wir irgendwo bei einer Veranstaltung, auf so einem Mitsingabend oder sonst irgendwo sind, da wird eigentlich immer nur Krawall gemacht und deswegen finde ich das sehr schön, dass man an so einem Tag auch mal ein paar ganz ruhige Sachen singen darf. Aber wer wor schuld? Melanie, danke, okay, haben wir das auch wieder geklärt. So, natürlich könnte ich jetzt auch singen von den Bläck Fööss. Ich könnte singen von den Bavariern. Ich könnte singen von dem Micke Brühl. Tun wir aber nicht. Ich gehe noch weiter zurück. Es gibt zwei wunderschöne Lieder, die ich euch mitgebracht habe. Die haben mich so mein Musikerleben, und das ist ja immerhin auch schon ein paar Tage, immer begleitet und die fand ich unheimlich schön. Das eine davon ist der Titel Trizonesien. Fand ich immer klasse von Karl Berbuer. Und es gibt einen zweiten, Do laachs de dich kapodd, dat nemme mer. Genau. Wir fangen aber mit Trizonesien an. Lass kommen. Die alten Zeiten sind vorbei. Ob man da lacht, ob man da weint, die Zeit geht weiter. Eins, zwei, drei. Ein kleines Wort an Diplomaten macht heut die große Politik. Sie schaffen so Länder und Staaten, doch das ist hier für uns im Augenblick. Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Ei, tschibla, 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 bum. Wir haben weltweit den Volk in Trizonesien. Ei, tschibla, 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 bum. Wir sind zwar keine Menschenfresser, aber küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Ei, tschibla, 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 bum. Kolumbus fand Amerika, ein neuer Erdteil ward entdeckt. Was Marco Polo alles sah, wurde von der Kultur geleckt. Sven war am Himalaya, er schritt durch heißen Wüstensand, am Nordpolstrand, am bunten Eier, und hat keiner je zuvor gekannt. Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Ei, tschibla, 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 bum. Wir haben weltweit den Volk in Trizonesien. Ei, tschibla, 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 bum. Wir sind zwar keine Menschenfresser, aber küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Ei, tschibla, tschibla, Ein Tunesier hat Humor. Er hat Kultur, er hat auch Geist. Darin macht keiner ihm was vor. Selbst Goethe stammt aus Tunesien. Beethovens Wiege ist bekannt. Nein, sowas gibt's nicht in Chinesien. Darum sind wir auch stolz auf unser Land. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Heidi, tschilla, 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 bum. Wir haben Mägdelein im polnischen Tunesien. Heidi, tschilla, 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 bum. Wir sind zwar keine Menschenfresser, aber küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Heidi, tschilla, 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 bum. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Heidi, tschilla, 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 bum. Wir haben Mägdelein im polnischen Tunesien. Heidi, tschilla, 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 bum. Wir sind zwar keine Menschenfresser, aber küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Tunesien. Heidi, tschilla, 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 bum. Weil die Eeschte ävver doll un dem Mann de Nas voll, säht der Papp, et god gemeint, es de Död. Mit euch? Ja. Do lachs de mich kapodd, dat einfach schön. Do lachs de mich kapodd, dat einfach schön. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele dich berühre un do kanns do nit erus. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele dich berühre un do kanns do nit erus. Mutti säht, jetzt pass auf, tritt nicht in den Arbeitsraum. Schon das Wort an mit ihren Rätseln. Sing mal mit. Do lachs de mich kapodd, dat einfach schön. Do lachs de mich kapodd, dat einfach schön. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele dich berühre un do kanns do nit erus. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele dich berühre un do kanns do nit erus. Weil ich mit dir schon satt, schloge se de Knöppel platt, dat hät nix genutz, et wor nix för mich. Denn der Wecke kann auch 50 kontrollieren und zum Schlafe kommen spätestens 3. Ohne Träne wie es ist, in der Zunge kommt der Kies und der Beste an sich nicht verantwortlich sind. Plötzlich steht im Sturm, rief der Mann zur Hilfe schwach. Ach, wie herrlich, unsere Erholung ist am Ende. Singen mit. Do lachs de mich kapodd, dat einfach schön. Do lachs de mich kapodd, dat einfach schön. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele dich berühre un do kanns do nit erus. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele dich berühre un do kanns do nit erus. Wenn de Zäcke glöcke un de Hummele ich un schon lang Zigg em Lävve. Selvs em Draum sog ich kein Nunnesching. Doch jetz kann ich der Himmel leuchte sinn, denn do nimms mich ganz einfach, wie ich ben. Solang mir zwei Bein zosammestonn, solang kann kei Vögel verlore gonn. Do häs ming Hätzschlag op der eetste Bleck geföhlt. Ich gläuv, ne Engel hätt dich su geföhlt. Do häs ming Hätzschlag op der eetste Bleck geföhlt. Ich gläuv, ne Engel hätt dich su geföhlt. Wenn er sich mit nem Minsch su god versteiht, sich gään hät un sugar si Hätz verliert, gewinnt mer meistens mih, als dat mer kritt. Ich ben fruh, dat et der Klaus jetz för mich gitt. Do hälts mir der Himmel widder blau. Dä wor en ganze Zigg nor grau, grau. Met dir, do wääd su villes widder Senn. Ich ben fruh, dat ich dich em Ohr widder sinn. Solang mir zwei Bein zosammestonn, solang kann kei Vögel verlore gonn. Do häs ming Hätzschlag op der eetste Bleck geföhlt. Ich gläuv, ne Engel hätt dich su geföhlt. Op der eetste Bleck geföhlt. Ich gläuv, ne Engel hätt dich su geföhlt. Solang mir zwei Bein zosammestonn, solang kann kei Vögel verlore gonn. Do häs ming Hätzschlag op der eetste Bleck geföhlt. Ich gläuv, der Micha hätt dich su geföhlt. Et Hätz vun mir erföhlt. Do hätt der Micha dich bes noh zo mir geföhrt. Dankeschön. Jetzt kommt der große Augenblick von den Spitzboof-Dänzers. Eins, zwei, drei, vier. So. Der unbedingt diese wunderschöne Choreografie nicht mitmachen möchte oder kann, weil es hinten auf der Bank viel zu eng ist. Ihr könnt aber mitsingen. Der Text ist relativ einfach. Der heißt Oh la la la. Oh la la la. Okay. Da in der Ecke angekommen. Oh la la la. Alles klar. Ich habe nur Daumen oben. Lass knacken. Oh la la, dat weed en lange Dag. Et es wie Sonnenschein. Oh la la la, dat es doch der Wolf. Oh la la la, et es noch grade. Oh la la la, doch et kann nix verdrage. Oh la la la, wie noch der Tee, alles okay, die Nacht es noch lang nit vorbei. Oh la la, oh la la, ein un Kölsch un dann es oh la, oh la la, oh la la. Dat weed en lange Nacht. Die Glitzer, die Glitzer. Jo, dat es uns der Schuldias. Dat fällt sich nit schön Spaß. Wie noch der Tee, alles okay, die Nacht es noch lang nit vorbei. Oh la la, oh la la, ein un Kölsch un dann es oh la, oh la la, oh la la, dat weed en lange Nacht. Uns schöne Plaate. Oh la la la. Bliev noch hee, alles okay. Die Naach es noch lang nit vörbei. Wat weed dat? Dat weed hügg. Un hee vörre? Dat weed hügg. Genau, un domet mer noch e bessche ushalde künne, maache mer jetz en kleine Zigarettepaus. Zwar immer, immer so, denn warum sollten wir auf Erden schon lauter kleine Engel leben? Engel können wir im Himmel sein, zwar immer so, zwar immer so. Un der Herrgott wird's bestimmt verzeihen. Zwar immer, immer so. Wenn ich hee vörre all die nette Mädcher sinn, weiß ich och, woröm die zweite Stroph geschrevve woode es. Schau mal, wir drehen uns nach hübschen Mädels um. Zwar immer so, zwar immer so. Un ehr Mädels wisst och schon woröm. Zwar immer, immer so. Denn wenn wir nicht zueinander streben, Liebelein, dann kann et doch keine Leib geben. Diese eine, so wenn wir uns lachen, meine so. Zwar immer so, zwar immer so. Un ehr Mädels wisst och schon woröm. Zwar immer, immer so. Un su soll et och blieve, ne? Ja, ja, danke. Also ich bin ja von euch begeistert, dass ihr nicht nur wegen Willi gekommen seid, sondern auch wegen mir gekommen seid. Ja? Das ist schön, mal wieder Freunde zu sehen. Hier vorne die drei Eisheiligen, ne? Ich komme gleich auf Tante Sophie dazwischen, okay? Kommen Sie rein, Frau Müller-Lüdenscheid, ja? Tolle Frisur, sind Sie mit dem Motorrad gekommen? Aber der Herr Schlossermeister ist auch da. Immer noch auf der Suche nach einer losen Mutter, ne? Ja. Ja, Freunde, wenn wir heute keinen Spaß uns machen, dann sind wir ärger dran. Ich kann euch sagen, früher war es nicht besser und heute nicht schlechter. Mein Gott, ist das ein Lach, du. Oh, ja, dein Spitzengrad. Ja, ja, ja. Das ist kein Witz, das ist eine Feststellung. Nein, früher, ne? Da muss ich schon sagen, ich bin ein bisschen enttäuscht von euch. Früher, wenn ich irgendwo in ein Lokal kam, da kamen die Dessous von den Damen, ja. Hemdchen und Höschen kamen, wurden geschmissen. Und heute, wenn ich Glück hab, ihr werdet euch wundern, aber ich komme jetzt direkt vom Melaten, ja. Ja, wir hatten heute Mittag eine Wohnungseigentümerversammlung. Da hab ich gesagt, mein Gott, da muss heute Abend mal einem Freund helfen, der eine neue Platte rausbringen will oder hatte schon gemacht, ich weiß es nicht. Und das lässt man sich schon nicht gehen. Nämlich, ich sage ja immer, man soll nie eine junge Hung versäufen. Man weiß ja nicht, was draus werden kann. Ja, ich werde auch oft gefragt, auch eben draußen, sag mal, Willi, im Himmel, gibt es da nur Engel? Nein, Freunde, nein. Da muss ich euch enttäuschen. Da gibt's auch Teufel, ja. Da ist jeder Engel dem anderen Engel singer Düüvel. Ja. Ja, und glaubt, seid froh, dass ihr noch alle lebt. Ihr seid keine Engel, aber auch keine Teufel, ne? Denn die Leben sind alles kleine Sünderlein. Wir sind alles kleine Sünderlein, ich war immer so, ich war immer so. Und der Herrgott wird's bestimmt verzeihen. Ich hab doch ein paar Stützstummer oder Rheuma. Ja, ja, ach, nee, du bist doch nicht selber. Ja, das ist doch furchtbar. Liebe Leute, ich muss euch jetzt mal was sagen. Normalerweise spricht man ja nicht über Auftritte, wo man gewesen ist, aber ihr seid so ein tolles Publikum. Das Beste, was ich heute hatte übrigens. Nein, nein, ich wollte nur sagen, ich war am Samstag, vorige Woche Samstag, auf einer eisernen Hochzeit, Freunde. Wisst ihr, was das heißt? Eiserne Hochzeit? 65 Jahre ein und derselbe Partner. Ja, das muss eine Sechswuffel gewesen sein. Ich hab den Bräutigam gefragt, was war denn die schönste Zeit in Ihren 65 Ehejahren? Schaut er mich mit großen Augen an, sagt: „Du, das waren die 3 Jahre sibirische Gefangenschaft.“ Also niemals an Scheidung gedacht, an Scheidung nicht, aber mehrmals an Mord. Aber Freunde, ich bin ein kölscher Jung, ich bin in Köln geboren, im Dom gedäuf, opgewachsen in Colonia. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin stolz darauf, ein kölscher Jung zu Einen wunderschönen guten Abend. Hallo Freunde. Ach, dass ich das noch erleben darf. Ja, Freunde.